Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 18 hari bulan 8 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngapun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Nilai-nilai penyerakup bangsa deka ditegap agi ari eksplorasi rukun negara ba mayuh renggat serak raban bangsa nyerumba bulan bangsa enggau ari Malaysia. Menteri Penyerakup Bangsa Dato' Aaron Ago Dagang madah eksplorasi nya diatu nyadi batang program Upis Menteri ya ti deka dipejalai ba renggat tadika, sekula, palan pelajar tinggi enggau raban bangsa. Atur itu dikena ngangkat ke pemerti hati bak rukun negara ternyadi puguk nyerakup ke rakyat serta ngangkat ke semangat patriotisme. Sekedak hari nilai ke dikemerat nyengkaum hidup cara demokratik, raban bangsa ti anak berciping serta raban bangsa progresif, hari sains ngau teknologi ke patut dibaca sebedau lafaz ikrar rukun negara. Kalau dulu biasanya kita lafaz rukun negara di lima five principles. Tapi sekarang kita tak cita-cita itu dibaca sekali. Sebab kalau kita melihat perpaduan itu terkandung dalam cita-cita rukun negara itu. Ia maksud kerja kutuk lebuh nyadi temuai maya recording program Randau YFM Iban di RTM Kuching. Mayuh macam program udah dilanggir dikena ngangkat ke semangat belemati ke rukun negara bak semua renggat belabuh ngau berjadi ke eksplorasi rukun negara di Kuala Lumpur hari 6 minggu tu tadi. Upis Menteri Pemansang Induk Anamien ngau Pengelantar Raban Bangsa terus ngangkat ke program advokasi bekal pemesai guna pelajar seksual bak mayuh renggat raban bangsa. Menteri Tinguasa Upis Menteri tu Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke atur tu berguna berindik ari agi mayuh apa indai ngau raban bangsa ke empai nemu serta belemati ke pemesai guna pelajarnya ungkup nembiak tak megak ngagai apai indai empu. Pelajar seksual ukai semina ngemerat ke perkara seks tang modul ke dipelajar nyengkam pengurusan diri serta cara nyaga ari apai indai ti engkeman ngau tiap renggat pemansang anak sida. One word that we can use to tell, to allay the fears of the parents and the people in the community ialah pendidikan seksual, sexuality itu bukan equal to sex. Jadi kita berharap dengan itu mereka lebih merasa selesa dan juga yakin bila kita adakan program. Tuju modul tu kena ngirik pemerti hati ngagai rebak biak serta madah ke senentang hak sida ti diperhati ke ulih ngurang ke kes muai anak ngau nembiak ke bertubuh bisik di Sarawak. Nadai madah ke pemayuh kedua-dua kesnya di Sarawak yang ngarap ke hari gempung baraban bangsa ngau piak ti berkaul, kes muai anak ngau nembiak bertubuh bisik ulih kurang nyentuk ke 10% ninting tahun. Ia maksud kerja kutu baum pengarang berita pengudang ngulut syarahan perdana berkaul cara apa indai ngajar anak senentang seksualiti Bapalan Islam Tun Salahuddin Pitas, Universiti Malaysia Sarawak Unimas. Lica tu dikenatai ke sapit Dekan Profesor Fakulti Perubat Sains Pengerai Unimas, Profesor Dr. Razi Tasham Safi'i. Bisi diatur megak ianya berjadi ke bup Parenting on Sexuality ti ulih nyadi lalau ngagai apa indai ngau penyaga kena ngemudah ke sidak ulih berjakuk ngau rebak ke biak ngena cara ti engkeman agi. Warisan ngau kebudayaan Sarawak patut ditan serta nyadi aset berega ngambil ke ulih dipedak rebak biak jemahila. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg Madah yang megak patut dibelemati nyadi ke keresa asal turun-temurun ti nempak identiti raban bangsa jam kediatu. Premier Lebuh ke Berjaku berjadi ke International Heritage and Cultural Conservation Conference Inherit 2023 di Sibu, madah ke Ordinan Warisan Sarawak 2019 diterit ke kena 1 hari bulan 3 tu tadi dekat nyaup negap ke warisan ngau budaya di benua tu. Tungayan ke pengeransing ngau pengeras Perintah Sarawak nyaga pengeraja warisan di benua tu. Teks jaku ia dibaca Menteri ba Upis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai. Our heritage is at the beautiful stage, a treasure trove of our collective memories that connects us to our roots, defines our identity and shapes our collective consciousness. Bisik 300 ikut orang ngulu aumnya nyengkaum 54 ikut ari Brunei, Indonesia, India, China, Jepun, Poland, Jerman ngau Ghana. 166 kertas kerja jurai dibantai bak pengalaman 2 hari aumnya ketembuk kemari. Berbang ngaunya Premier Lebuh Ti Berjaku berjadi ke Festival Kreativiti ngau Inovasi Islam 2023 di Kuching minta pembudayaan kreativiti ngau inovasi hendak ditatak ngagai Siti Raban Bangsa aja. Dan perkara tu patut dikemerat ke semua orang nitiah ke kepakaran Sidampu. Ku iya, semangat deka nengkebang beguna kena ngemansangka mayuh macham aplikasi inovatif kelebih agi bekaul ekonomi digital. Tu seriris enggau juluk ati deka nempa Sarawak nyadi menua maju besai gaji lebuh datai ba taun 2030. Ngemayuhka chara nengkebang kena ngangkatka servis telekomunikasyen di menua pesisir ulih nyaup nangkup peminta sida ke diau ba endur nya awak enda tinggal ba ekosistem ekonomi digital. Iya bejaku munyi nya ba teks ti dibacha Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi. Tuju festival ba pengelama 4 hari ke diatur Palan Informasi Islam Kaunsil Islam Sarawak tu kena nerenak nilai kreatif enggau inovatif ba rebak ke biak. Sandar kami tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है ความห่วงใยร่วมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Betemu baru. Inovasi udah jadi perkara berguna bab penghidup mensia mayuh. Inovasi udah nyungkap pemansang serta mutar ke penanggul ke ditapi nyak munyi jaku ke dipansut ke Sapi Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyangkai kapal Datuk Majarenggi. Ku iya, inovasi megak ngangkat ke tangkup pengawal orang sikuk-sikuk ngaraban bangsa, nyukung pemanah gawak serta muka jalai kena ngada ke peluang gawak ngau servis ke baru. Borneo Innovation and Invention 2023 competition serve as a catalyst for nurturing an innovation culture among students and educators across school, technical institution and higher education establishment. This platform empowers students to engage with cutting-edge information, technology and apply scientific principles in inventive and imaginative way. Ia berjaku lebuh nutup pekit inovasi Ngoreka Cipta Borneo 2023 di Universiti Putra Malaysia, Kampus Bintulu. Program diatur Kolej Vokasional Bintulu ngau UPM Kampus Bintulu tu berserimbai ngau pengerami ngintu penumbuh ke-40 tahun Kolej Vokasional. Ba pekit tu tim Universiti Tunku Abdul Rahman jadi champion ba kategori teknologi ke ngagak project development of eco friendly interlocking paved block using waste materials. Ba kategori ukai teknologi tim Ari Labuan International School jadi champion ari projek 14 Life Below Water. Lalu ba kategori ngajar ngau belajar tim Ari College Vocational Sepang menang ba baru projek Autonomous Cooling and Monitoring System with IoT. Keterubaya Miri City Council ngatur karnival pemakai Miri ke dekat diatur bak dataran kipas Miri ngau palan ngengkah ke kereta stadium terbuka Jalan Bintang berlabuh hari 25 hari bulan 8 ngagai 7 hari bulan 9 tu. Kaban Kaunsil Negeri Pujut ke Megak Meyo Miri Adam Yee Siu Sang madah tuju ia kena mandang ke pemakai ngau air Eropah ti unik di Sarawak kelimpah mendak show ti ngerinduk ke hati nintiang malam. Karnival tu megak meri peluang ngagai vendor ngelaku ke produk pemakai ngau air Eropah sida. Bisik 105 vendor ari mayuh pupur raban bangsa ngau jalan pengarap masuk bak karnival tu ti dekat nyual bangsa pemakai ti nyelai serta terbilang ari bangsa Sidampu. Sapit Premier ke Megak Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawal Berumah ngau Local Government Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dekat berjadi ke karnival tu kena 29 hari bulan 8. Sekedar hari program ke dekat diatur, tanda hari mayuh macam bangsa di Sarawak, berperindang ngau bala penyanyi hari menua tumpu, pekit belagu anak miat, tanda asal hari menua Cina ngau K-pop. Sidak kediau di Bintulu diperangsang ngitau ke jalur gemilang ngau menira menua Sarawak ba premis ngau rumah dirimpu kena ngerami bulan kemerdekaan. Pemesai Upis Pemadah bagi Menua Bintulu, Pauline Satiang Madah, tu ulih nerenak semangat patriotisme baraban bangsa kediau di Bintulu. Iya mansutka jaku tu lebuh nyerahka menira enggau flyers ngagai mensia mayuh di Bintulu. Nambahka nya, pemereti ati ngitauka Jalur Gemilang patut bisi ba tiap ati rayat Malaysia, enda ngira maya lalu kelebih agi deka ngintu Hari Kebangsaan kena 31 hari bulan lapan tu, patut mayuh agi orang ngitauka Jalur Gemilang. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Tentu ke penerang berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Nyadi gotok aku Bumawian madah ke diri mupuk dulu.